Twardy kurs Brukseli na eksmisję gazową Rosjan promuje zarobek Polski na szkodę interesów Kremla. Piekło zamarza, bo Niemcy chcą większej elastyczności polityki klimatycznej. Iran daje nadzieję, bo zamierza puszczać niektóre statki przez Ormus. Jest 25 marca 2026 roku, nazywam się Wojciech Jakubik, a to jest codzienny przegląd informacji sektora energetycznego i paliwowego Energy Drink. Zapraszam. Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen. Zaczynamy jak zawsze od informacji dnia. Sojusz na rzecz dokończenia eksmisji Rosjan gra na polski hub gazowy. Rosjanie kuszą Europę powrotem do ich surowców. Na przeszkodzie staje m.in. Polska, wsparta jednoznacznym stanowiskiem Komisji Europejskiej. Warszawa i Bruksela razem promują alternatywę, na której Polacy mogą zarabiać na szkodę Kremla. Rosyjski Gazprom regularnie publikuje dane o zapełnieniu magazynów gazu w Europie, strasząc niedoborami w obliczu wojny w Iranie. To nie pierwszy raz w historii. Podczas kryzysu energetycznego w 2021 roku, który wywołał sam ograniczeniem dostaw na kontynent, straszył Europejczyków zamarzającymi miastami, a w Rosji prezentowany był film propagandowy Russia Today o rodzinie, która z biedy wywołanej kryzysem musi pożerać zwierzę domowe w postaci chomika. Komisja Europejska broni jednak rozstania z Rosjanami, a Europejczycy są już w innym miejscu. Ponadto dziś w interesie biznesowym Polski jest dokończenie derusyfikacji w Europie. Bruksela jest w tym obszarze cennym sojusznikiem. Nie ma powrotu do zależności od surowców z Rosji. Według mnie w przyszłości nie powinniśmy importować nigdy więcej ani jednej molekuły rosyjskiej. Rosja wywołała brutalną wojnę, w której giną ludzie na naszym kontynencie, powiedział komisarz do spraw energii Dan Jorgensen w rozmowie z Polityką. To działanie było finansowane przez tych, którzy kupowali surowce z Rosji. Ponadto Rosjanie szantażowali kraje europejskie, używali surowców jako broni przeciwko nam, wyliczał. Kiedy byłem w Ministerstwie Energetyki Danii w 2022 roku, poświęciliśmy dużo czasu na przygotowania na ewentualność zatrzymania dostaw gazu. Gdyby do tego doszło, musielibyśmy zamknąć fabryki i firmy siłą. Musielibyśmy wysyłać personel w mundurach do zamykania tych przedsiębiorstw. A Dania nie była nawet w połowie tak zależna od Rosji jak niektóre kraje unijne, przypomniał Dan Jorgensen. Byliśmy tak wrażliwi i nie chcemy być w takiej sytuacji już nigdy, podsumował komisarz unijny. Komisja broni kursu na rozstanie z surowcami rosyjskimi pomimo problemów spowodowanych wojną w Iranie. Komisja Europejska doprowadziła do przyjęcia regulacji unijnej o porzuceniu gazu z Rosji do listopada 2027 roku o nazwie REPowerEU. Trwają przygotowania do przedstawienia podobnej regulacji w sektorze ropy, natomiast termin wyznaczony na 15 kwietnia został na razie anulowany. Jeden z powodów to wojna w Iranie zwiększająca ryzyko na rynku ropy i paliw. Jednak z punktu widzenia strategicznego Rosjanie już teraz stracili rynek europejski, odpowiadając jedynie za 3% dostaw do ostatnich klientów na Słowacji i Węgrzech. Te dostawy są także ograniczone przez przerwę pracy ropociągu Przyjaźń na Ukrainie. Twarde stanowisko Brukseli w sprawie rozwodu z surowcami rosyjskimi wspiera plany Polski, która rośnie na pośrednika dostaw nierosyjskich w Europie Środkowo-Wschodniej. Warto przypomnieć, że regulacje REPowerEU to prawo, a nie sankcje. Mają obowiązywać dalej nawet w razie zakończenia wojny na Ukrainie, na które się na razie nie zanosi. Ponadto są w mocy sankcje unijne na spółkę Nord Stream 2 AG, odpowiedzialną za gazociąg do Niemiec o tej samej nazwie. Należy także odnotować, że współpraca Polski oraz Komisji Europejskiej przy tworzeniu przepisów unijnych na rzecz bezpieczeństwa dostaw gazu oraz uznania zasady solidarności w polityce energetycznej blokowała uruchomienie Nord Stream 2 w okresie przed inwazją Rosji na Ukrainie. Te czynniki sprzyjają rozwojowi hubu gazowego w Polsce. Gaz-System poinformował o rozpoczęciu procedury Open Season w sprawie drugiej jednostki pływającego gazoportu w Zatoce Gdańskiej, czyli FSRU 2. Wstępne zainteresowanie przepustowością mogącą sięgać do 4,5 miliarda metrów sześciennych rocznie zgłosiły firmy z Polski, Litwy, Słowacji, Węgier oraz Ukrainy. Warto przypomnieć, że projekty dywersyfikacji dostaw gazu w Polsce cieszą się od dekad wsparciem finansowym Unii Europejskiej i podobnie może być z FSRU 2.
Podpisanie umów z rynkiem na rezerwację przepustowości jest kluczowe dla podjęcia decyzji inwestycyjnych. Budowa drugiej jednostki FSR-u w Gdańsku może być kolejnym strategicznym projektem wzmacniającym bezpieczeństwo dostaw zarówno dla Polski oraz dla Europy Środkowo-Wschodniej, która potrzebuje zaufanego partnera w realizacji projektów dywersyfikacyjnych gwarantujących bezpieczeństwo energetyczne i stabilny dostęp do globalnego rynku LNG, zaznaczył Sławomir Hinc, prezes Gaz-System. Zbieranie wiążących ofert ma potrwać do 17 kwietnia 2026 roku. Kurs na rozstanie z gazem rosyjskim, zapisany w przepisach unijnych, oznacza, że promują one dostawy przez polskie FSRU 2. Oznacza to, że po raz kolejny w historii współpraca Brukseli i Warszawy na rzecz ograniczenia wpływów Rosji w sektorze gazowym Europy sprzyja interesom ekonomicznym oraz politycznym Polski. Czas na pozostałe wieści, na początek z Polski. Oczekiwanie na reakcję. Rząd rozważa wciąż reakcję na szok cen paliw wywołany wojną w Iranie. Minister finansów przyznaje, że w grę wchodzi obniżka VAT, a resort aktywów wspomina o podatku od nadmiarowych przychodów. Według ustaleń Energy Drink jest opcja uwolnienia części zapasów dozwolona przez Międzynarodową Agencję Energetyczną, a więcej na stronie energydrink.today. Prezydent kontratakuje. Pałac Prezydencki proponuje przedłużenie wsparcia elektrowni węglowych i krytykuje Orlen, który zdaniem ekspertów prezydenta oferuje za drogi gaz. Oczekuje m.in. wydłużenia rynku mocy dla elektrowni węglowych. Według ustaleń Energy Drink taka opcja jest brana pod uwagę przez rząd, a więcej na stronie energydrink.today. Specustawa jądrowa. Rząd przyjął projekt mający na celu przyspieszenie i uproszczenie realizacji inwestycji w obszarze energetyki jądrowej, czyli tzw. specustawę jądrową. Część prac budowlanych będzie mogła się odbyć już na wczesnym etapie budowy i w ten sposób czas inwestycji może zostać skrócony o 2 lata. Plan zakłada uruchomienie pierwszego reaktora w 2036 roku. Atom w Bełchatowie. Inwestycja w energetykę jądrową, mam tu na myśli drugą elektrownię, powinna zostać zrealizowana w odpowiednim czasie tak, aby zapewnić płynne przejście od obecnego modelu opartego na węglu do nowoczesnego, stabilnego systemu energetycznego bez utraty kompetencji i potencjału kadrowego, ocenił Jacek Kaczorowski, prezes PGE Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna. Jedna z preferowanych lokalizacji jest w Bełchatowie. Zmiana w Tauronie. Krzysztof Zawadzki został wiceprezesem Taurona, po tym jak od stycznia pełnił rolę członka Rady Nadzorczej tej firmy. Był już dyrektorem i wiceprezesem tej spółki w latach 2009-2015. Teraz zajmie się handlem. Teraz wieści z Europy. Odwołany termin. Komisja Europejska odłożyła przedstawienie propozycji legislacyjnej REPowerEU o odejściu od ropy rosyjskiej. Pierwotny termin 15 kwietnia został odwołany. Rzeczniczka komisji przekonuje, że to nie oznacza rezygnacji z planu wdrożenia tych przepisów analogicznych do wdrożonych na rynku gazu. Wina Merkel, Partia Zielonych i Die Linke w Niemczech domagają się informacji o tym, w jaki sposób kanclerz Angela Merkel doprowadziła do realizacji projektu gazociągu z Rosji o nazwie Nord Stream 2, zwiększając zależność Niemiec od gazu rosyjskiego. Według Süddeutsche Zeitung rząd w Berlinie był ostrzegany, że Nord Stream 2 zwiększy zależność, ale nie reagował. Piekło zamarzło. Minister gospodarki Niemiec Katharina Reiche oceniła, że Unia Europejska nie powinna trzymać się sztywnego celu neutralności klimatycznej. Musimy odzyskać elastyczność, akceptując nie tylko rozwiązania dające 100%, ale inne też, powiedziała. Wodór w grze. Francja wprowadzi pomoc publiczną na rzecz rozwoju zielonego wodoru wartą 797 milionów euro za zgodą Komisji Europejskiej. Francuzi chcą wesprzeć budowę elektrolizerów o łącznej mocy gigawata w aukcji na dostęp do dopłat na 15 lat. Cel to zastosowanie przemysłowe. Jeszcze wieści ze świata. Dronopad na Bałtyku. Ukraińcy wysłali nocą 24 marca do Rosji prawie 400 dronów. Uderzyły one m.in. w zbiorniki paliw w porcie Ust-Ługa należące do rosyjskiego Nowateku, wywołując pożar. To kolejne uderzenie na Bałtyku po podpaleniu naftoportu w Prymorsku. Prezent w Iranie. Według źródeł Reutersa rząd na Kremlu odłożył w czasie reformę mającą ratować budżet państwa zagrożony spadkiem przychodów naftowych przez wojnę w Iranie, która podniosła cenę ropy i przychody Rosjan. Kreml rozważał cięcia wydatków i wyższe podatki. Tymczasem cena rosyjskiej ropy ESPO wzrosła powyżej $100 za baryłkę po raz pierwszy od dekady. Kryzys trwa. Międzynarodowa Agencja Energetyczna rozważa kolejne uwolnienie zapasów ropy, jeżeli będzie niezbędne. Trwają rozmowy na ten temat z rządami w Azji i Europie. Szansa na dostęp.
Iran ogłosił, że statki, które nie są wrogie, będą puszczane przez cieśninę Ormus. Teheran gra na podziały w relacjach sojuszników z USA. Ropa tanieje do $95 za Brent w nadziei na deeskalację. To wszystko w materiałach przygotowanych dzisiaj. Następna oczywiście już jutro, więc zapraszam Państwa serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.